gorngv taux mingh tin-dorngh nyei jauv. Ih hnoi yie caux nyei doic ndiev mienh oix win wuov tov tengx ninh gorngv waac oc. Ninh mv sienx Tin-Hungh lorqc, tov tengx ninh gorngv waac. Daaih nyei nor longx nyei fai? Nor naaic gouv daic, deix naaiv daic loh, daic aqv. Hnangv wuov dauh sieqv dorn nyei Facebook, daic naaic meih maaih nyaanh gaux nyei, zornc duqv nyaanh gaux, gaux daic aqv. Daic naaic qiemx nyaanh nyei. Ninh gorngv, mv gunv lorqc, fai yie m'zing nqipv liuz yie mv gunv aqv. Weic zuqc mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo laaic gorngv mbuo naaic m'zing nqipv liuz ziangx aqv. Ninh mv hiuv duqv gorngv mbuo naaic maaih i diuh maengc. Ninh mv bieqc hnyouv taux gorngv mbuo i diuh maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo maaih i diuh maengc. Maaih dongh ih zanc mbuo mv diuh maengc caux mbuo daic wuov diuh maengc wuov. Daaih deix gorngv mbuo daic mingh m'zing nqipv jienv liuz duqv aqv. Mbuo naaiv mv duqv oc. Mbuo maaih i diuh maengc. Ndaangc mbuo oix daic naaic, mbuo zuqc hnamv gaax mbuo wuov diuh maengc mbuo, mbuo daic mingh hnangv haaix nor. Gorngv taux daic nyei jauv, mbuo wuov, mbuo nyei pong-youv fai muoz-doic oc, fai go go, fai mbuo hiuv duqv mienh mv lauh haaix daic dauh, mv lauh haaix daic dauh oc. Dauh gorngv go mbuo hiuv gorngv mbuo naaiv aengx gueic mbuo naaiv, fatv jiex dauh mbuo hiuv duqv haaix dauh. Ziepc eix daic mi'aqv. Dongh mbuo hiuv nyei orqc, mbuo nyei pong-youv fai mbuo zuoqc nyei yiem mbuo naaiv laangz naaiv, ziepc eix daic mi'aqv. Aengx maaih haaix dauh mbuo hiuv duqv zuoqc nyei, se maaih mbuo Nauv Saan Tengx Zingh. Ih zanc gorngv taux ninh dorh, gorngv taux ih ganh nyei ziangh maengc. Ih ganh ziangh maengc naaiv, yie naaiv horpc zuqc daic buo nzunc nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv mienh mv gaengh daic, mbuo naaic daic mv gaengh duqv. Da'yietv nzunc horpc zuqc daic dongh haaix nyungc? Ziangh jaqv gapc nyei zaux wuov. Doctor gorngv meih naaic one of the million people, meih survive duqv cuotv mingh, jiex dauh naaic daic mi'aqv. Da'yietv nzunc yie horpc zuqc daic maiv gaengh daic. Da'nyeic nzunc nyungc, Janx nqaengh baeng congx daaih buonv nyei, buonv nyei nongc nyei corvette, mv zeiz nyei corvette, coqv jienv m'nqorngv nyei baah buonv njiec mv zuqc yie, mv zuqc nyei mbiaauc korqv, korqv mbiaauc. Yie naaic maan jienv guaax nyei, cie naaic aiv nyei oc, maan jienv naaic, yie cuotv cie, yie mv cuotv nyei, ninh baeng congx buonv njiec mv zuqc yie. Naaic coqv jienv mangc nyei cong-kuotv yie naaiv oc, buonv njiec mv zuqc yie. Da'nyeic nzunc dongh naaic oc, da'faam nzunc, faam nzunc dongh naaiv cancer nyei. Daic mv daic. Tin-Hungh gorngv zeiz nyei lorqc, meih naaic zuiz-mienh, meih daic nyei lorqc. Mv baac meih mv gaengh daic, weic zuqc maaih i nyungc meih mv gaengh duqv zoux aqv. Da'yietv nyungc meih mv gaengh duqv tengx yie zoux gong. Da'nyeic nyungc meih mv hnamv taux daic nyei jauv. Daic hnangv nor, daic liuz meih hnangv nor yiem wuov, meih mv hnamv naaic. Meih mv gaengh daic mv gaengh duqv. Ndaangc mbuo daic naaic, mbuo zuqc hnamv taux mbuo zuqc jauv nyei. Hnangv jaax gorngv taux dauh wuov yietc diex nor, fai yiem m'zing nqipv liuz duqv lorqc, yie mv gunv haaix nyungc lorqc. Ok, meih norm maengc meih daic meih mv gunv lorqc, mv baac meih dieh seix maengc nyei. Naaiv ih hnoi mbuo jangx jienv mbuo yiem nyei deix naaiv, mbuo jangx taux nyei fai? Daic nyei jauv, dieh seix maengc, mbuo jangx taux mbuo daic liuz hnangv haaix nor fai orqc? Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oix jangx taux zuqc daic nyei jauv. Dongh mbuo yiem nyei maaih jienv qiex tauv jienv norm ziangh hoc aqv. Mbuo mv gaengh duqv mingh tin-dorngh aqv, mv hnangv duqv mingh ndaangc wuov deix mbuo nyei orqc. Ih zanc mbuo zuqc jangx, jangx taux mbuo daic nyei norm seix hnangv haaix nor. Ih zanc mbuo jangx nyei mbuo maaih qiex naaiv mbuo zorng-mbenc nyei fai? Daic mingh naaic mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Weic zuqc mbuo maiv gaengh daic naaiv, weic zuqc mbuo maiv jangx taux aqv. Tin-Hungh cingx daaih maiv gaengh dorh mbuo mingh naaic. Se gorngv mbuo jangx taux nzoih nzengc, yie duqv mbenc ziangx dunh yunh nyei maengc liuz nor, Tin-Hungh dorh mbuo mingh aqv. Hnangv naaic, oix mingh nyei fai? Oix mingh naaiv zuqc mbenc ziangx oc. Mbenc ziangx mbuo nyei maengc, jangx taux mbuo zuqc daic nyei jauv. Mv zeiz gorngv hnangv mienh naaiv nziouv daic nziouv baengh orn oc. Zaih daic mv baac zaih baengh orn. Zaih daic baengh orn oc. Meih mv mbenc ziangx, maaih deix mv mbenc mv baac zaih daic maaih mv baengh orn nyei maaih oc. Ih zanc mbuo ngongh mbenc aqv. Mbuo mv zuqc zuov jienv mbuo daic liuz mv baengh orn oc. Gorngv seix zaangc oc, da'7 zaang da'1 yiemc daaih da'4 yiemc, mbuo mangc gaax Saa^lo^morn Hungh hnangv haaix nor njaaux mbuo yiem seix zaangc, hnangv haaix nor njaaux mbuo nitv Tin-Hungh, hnangv haaix nor njaaux taux mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem seix zaangc aqv. Cingx daaih benx maaih mengh dauh nyei mienh, maaih mengh dauh, mengh dauh longx nyei mienh. maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo dauh dauh sienx Giduc nyei mienh naaiv oc, dauh dauh oix zuqc benx mengh dauh longx nyei mienh oc, zuqc benx maaih cong-mengh nyei mienh. Mv zeiz hnangv wuov mv sienx nyei mienh, mv sienx nyei mienh ninh mbuo fai zing king njiec ndaangc zing jienv njiec duqv lorh, mv gunv. Liuz lorqc, meih norm sin meih mv gunv lorqc, meih deix seix maengc nyei. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo gorngv one life to live fai oc. Gorngv yie cuotv nzunc seix hnangv yietc dauh mienh naaiv, haiz hnangv naaiv baac fai yie duqv zoux liuz nyungc. Mbuo mv baac oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo hiuv duqv mbuo mv baac mbuo zuqc maaih dieh seix maengc nyei oc. Nor mbuo zungv daux gaux oc, tov Singx Lingh dorh mbuo norm doz. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, maanc muotc nyei Ziouv, laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo yietc zungv yaac duqv nzuonx daaih taux naaiv singx dinc daaih zanc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou, mv baac yie mbuo benx mienh hngongx mienh, mienh maiv maaih cong-mengh nyei mienh. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, mienz cuotv yie mbuo mouz dauh zuiz bun yie mbuo, bun yie mbuo yaac hiuv maaih Ziouv nyei cong-mengh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou, bun yie mbuo duqv doqc liuz duqv bun naaiv deix Ging-Sou zanc yie mbuo hnyouv njaaux yie mbuo. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo norm ziangh hoc bieqc bun Ziouv. Naaiv ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux doqc Ging-Sou. Aamen. Gorngv Seix Zaangc da'cietv zaang da'feix yiemc, da'yietv yiemc taux da'feix yiemc oc. Yaac mbuo yiem seix zaangc naaiv hnangv haaix nor yiem, haaix nor yiem se benx maaih cong-mengh, benx wuov mengh dauh longx nyei mienh oc. Yiem naaiv da'yietv yiemc, mengh dauh longx se gauh jaaix jiex youh ndaang. Saa^lo^morn Hungh njaaux taux mbuo yiem seix zaangc naaiv, oix zuqc yiem weic maaih mengh dauh mienh yiem. Mengh dauh mienh yiem se gauh jaaix jiex youh ndaang. Gauh jaaix jiex youh ndaang, mengh dauh longx hnangv haaix nor? Mbuo doqc jienv mingh oc, ninh mbuox jienv mbuo mingh. Mienh guei seix nyei hnoi se gauh longx cuotv seix nyei hnoi. Deix fai Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Saa^lo^morn Hungh gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo yiem njiec seix zaangc naaiv, ih zanc mbuo yiem jienv maaih jienv qiex nyei ziangh hoc naaiv, oix zuqc benx maaih mengh dauh longx nyei mienh. Naaiv nyungc mengh dauh naaiv se gauh jaaix jiex youh ndaang. Mienh guei seix se gauh, guei seix nyei hnoi se gauh longx cuotv seix nyei hnoi. Guei seix nyei hnoi liuz, mbuo haaix nyungc? Mbuo duqv mbenc liuz mbuo nyei ziangh maengc, guei seix hnoi mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mbuo biaux ndutv nyungc-nyungc mi'aqv. Biaux ndutv Saadaan, biaux ndutv ziex nyungc hiuang orqv, biaux ndutv ziex baengc zingh ziex nyungc, mbuo biaux ndutv mi'aqv. Cuotv seix nyei hnoi, guei seix naaiv gauh longx cuotv seix. Cuotv seix daaih maaih ziex nyungc hoic jienv mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc nzauh kouv, maaih ziex nyungc bieqc mbuo nyei maengc, bun mbuo maiv dunh yunh, bun mbuo hnoi-hnoi zuqc njunh jienv yiem. Guei seix liuz mbuo mv zuqc njunh naaiv. Hnangv naaiv ndaangc mbuo guei seix mbuo zuqc mangc gaax mbuo se benx mengh dauh longx nyei mienh. Mengh dauh longx nyei mienh se hnangv naaiv yiem da'nyeic yiemc oc. Mingh mienh nyiemv, mingh mienh nzauh nyiemv nyei biauv gauh longx mingh mienh mbenc nyanc hopv hlo nyei biauv. Mienh nzauh nyiemv se ninh mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc, fai mienh nzuonx seix ziangh hoc norm biauv njunh njunh nyei, njunh njunh nyei nyiemv. Mv norm biauv, i norm mbaih jienv norm biauv mienh nyanc mbenc nyanc hopv coqv-coqv nyei. Mbuo mengh dauh longx nyei mienh, mbuo mingh taux wuov ginv bieqc haaix norm, bieqc dongh wuov mienh nzauh nyiemv wuov, hnangv nor benx mengh dauh longx. Mienh nzauh nyiemv, bieqc mingh mbuo kuinx ninh mbuo, mbuo orn hnyouv ninh mbuo, mbuo bun hnyouv qaqv ninh mbuo, mbuo bun ninh mbuo duqv longx, bun ninh mbuo nzauh nyei nyiemv nyei jauv kuinx jienv njiec, tengx jienv njiec, tengx jienv njiec. Dongh naaiv nyungc mienh benx mengh dauh longx nyei mienh. Mengh dauh longx nyei mienh, nzauh nyiemv o, yie mingh, mingh taux mienh mbenc nyanc hopv hlo nyei, mbiouh mbiouh coqv-coqv nyei wuov, setv mueiz duqv haaix nyungc? Mv maaih dauh taaih meih. Domh nzauh nyiemv nyei mienh mv dauh ninh qiemx zuqc mbiouh qaqv. O, laengz zingh meih hnamv yie mbuo. Yie mbuo nzauh nyiemv nyei ziangh hoc maaih baengc zuqc meih daaih yiem yie mbuo hnyouv, meih daaih yiem yie mbuo biauv, daaih kuinx yie mbuo, bun yie mbuo duqv longx, meih za'gengh longx haic. Taaih meih, a'hneiv haic meih. Dongh naaiv mengh dauh longx nyei dongh naaiv oc. Mbuo mv sienx Giduc nyei mienh, mbuo maiv mingh caux ninh mbuo comc-comc mbiouh-mbiouh nyei mbenc nyanc hopv hlo nyei dorngx. Haaix norm dorngx maaih youh nzauh mbuo nyei hnyouv yiem wuov, mbuo ceix jienv ninh mbuo mun, mbuo caux jienv ninh mbuo diev, tengx jienv ninh mbuo nzauh. Dongh naaiv mengh dauh longx. Saa^lo^morn njaaux taux mbuo naaiv nyungc mengh dauh naaiv za'gengh longx haic, gauh jaaix jiex youh ndaang. Youh ndaang, I^saa^laa^en Mienh youh ndaang naaic ninh mbuo longc jienv naaic, ninh mbuo nyei biauv zong naaic, hnangv mbuo nor, longc jiem naaic mbuo longc jienv naaic deix, jiem naaic jaaix haic. Mv baac se gorngv mengh dauh longx naaiv gauh jaaix jiex jiem. Hnangv naaic mbuo sienx Giduc nyei mienh oix zuqc benx maaih mengh dauh longx nyei mienh. Weic zuqc dauh dauh mienh setv mueiz se oix zuqc daic. Mbuo maiv zeiz yietc liuz yiem, mbuo norm maengc maiv zeiz yietc liuz ziangh naaiv. Zinh ndaangc mbuo loz-mienh fai loz-hnoi nyei mienh ziangh duqv 400, 500, 600, 900 lengh hnyangx. Yiem Yesu lungh ndiev, ndaangc Yesu lungh ndiev 400 hnyangx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh jamv jienv hnyangx-jeiv njiec. Ih zanc mbuo gitv lungh ndiev nyei mienh lauh haic, ndaauv haic, mbuo ziangh duqv 120 hnyangx hnangv. Maaih dauh baav gorngv 120 lengh hnyangx, mv baac mbuo buatc naaiv fiev jienv history naaiv, mbuo sienx jaa maaih mbuo mv hiuv oc. Mv baac yiem Ging-Sou gorngv mbuo ziangh duqv 120 hnyangx. Mbuo oix zuqc daic aqv. Mbuo yietc caux maaih nyiemv nyei wuov norm hnoi yiem mbuo nyei maengc zuov jienv mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo cingx daaih benx mingh daauh longx nyei mienh, mbuo nyei ninh nzauh nyiemv nyei biauv naaic mbuo nyei hnyouv yiem wuov, mbuo caux jienv ninh mbuo yiem wuov. Naaic ziangh jienv nyei mienh oix zuqc zorqv naaiv deix sic an jienv hnyouv hnamv. Mbuo ziangh jienv, zorqv deix sic naaiv, maaih norm hnoi taux mbuo, mienh nzauh nyiemv naaic mbuo mingh kuinx ninh mbuo, taux mbuo nzauh nyiemv nyei hnoi mienh daaih kuinx mbuo, orn mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, taux mbuo nyei ziangh hoc mienh orn mbuo nyei hnyouv. Dongh naaiv nyungc mienh aqv, mingh daauh longx mienh. Saa^lo^morn njaaux taux mbuo yiem seix zaangc naaiv zuqc benx dongh naaiv nyungc mienh, dauh dauh benx Tin-Hungh nyei mienh, benx naaiv nyungc mienh. Cong-mengh mienh nyei hnyouv yiem mienh nzauh nyiemv nyei biauv. Mbuo dauh dauh Giduc mienh, haaix norm biauv mbuo haiz buatc ninh mbuo maaih nzauh nyiemv, maaih guonx hnyouv nyei, maaih naanc zingh nyei yiem ninh mbuo maengc, mbuo oix zuqc yiem wuov. Saa^lo^morn njaaux taux mbuo oc, mbuo maiv dungx mingh yiem mienh nauc nyitc nyei dorngx. Gorngv mingh mbuo yiem nauc nyitc nyei dorngx nor, mbuo naaiv benx mv maaih cong-mengh mienh nyei mienh, mv maaih mengh dauh nyei mienh. Tin-Hungh mangc njiec mbuo benx ga'naaiv hngongx. Maiv gunv meih doqc sou ndongc haaix guai, doqc sou ndongc haaix laangh, meih doqc จบปริญญาโท ปริญญาเอก ปริญญาตรี baac, se gorngv mienh maaih nzauh nyiemv, meih maiv mingh yiem biauv, meih mingh dongh wuov mienh, dongh wuov nauc nyitc nyei biauv, mbenc nyaanh hopv hlo nyei biauv. Tin-Hungh mangc njiec dauh mienh aah, benx ga'naaiv hngongx. Dongh mbuo mv deix aqv. Ih zanc mbuo naaiv yietc norm nzangc jiex longx maengh mbuo mv hiuv. Yietc norm nzangc mbuo mv hiuv, mv baac mienh nzauh nyiemv nyei dorngx nyei biauv mbuo yiem wuov, mbuo mbienx ninh mbuo hnangv mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc oc, mbuo nyei jiu-baang doic nzuonx seix oc. Mbuo zoux gong cuotv mbuo zungv nzuonx biauv, mbuo zaqc baeng zaqc mingh ninh mbuo nyei biauv. Mv dauh mingh mv dauh nzuonx, mv dauh mingh mv dauh nzuonx, dongh mbuo mv deix maaih cong-mengh nyei, benx mienh guai mienh, mengh dauh longx nyei mienh. Mbuo mv zuqc hiuv nzangc. Yietc norm nzangc mbuo mv hiuv, yietc norm Ging-Sou waac mbuo mv haih doqc, mv baac mbuo nyei hnyouv yiem wuov naaic mbuo benx cong-mengh mienh, mbuo benx mienh guai mienh. Tin-Hungh mangc mbuo benx mienh guai mienh oc. Mv baac mienh hngongx mienh nyei hnyouv yiem mienh zoux nauc nyitc nyei biauv. Mbuo naaiv mienh hngongx mienh haaix, mv gunv mbuo doqc sou haaix guai, mv baac mbuo mv mingh kuinx mienh fai mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh, mv mingh itv Tin-Hungh nyei mienh, mv mingh bun Tin-Hungh hnyouv qaqv Tin-Hungh nyei mienh, dongh nyungc mienh naaiv Tin-Hungh mangc benx ga'naaiv hngongx. Mbuo mangc naaiv bun norm video mbuo mangc oc. Mbuo mangc gaax mbuo zieqv gaax hiuv deix haaix nyungc oc. Haaix dauh maaih cong-mengh, haaix dauh mv maaih cong-mengh. Mv deix jorngv naaiv norm an i dauh naaiv fih fih mbuoqc mbuoqc. Mv maaih dauh camv, maiv dauh zoqc. Jiez gorn haaix dauh yiem haaix daaih ndaangc? Jiez gorn wuov dauh mingh wuov ndaangc, maaih cong-mengh wuov dauh mingh wuov ndaangc zorqv daaih. Maaih wuov maiv cong-mengh wuov dauh, naaiv nyouv gaengh nyouv gaengh, haaix lai haaix dauh, haaix dauh dongh naaiv cong-mengh mienh nyei mienh. Dongh wuov haaix norm dorngx maaih nzauh kouv mbuo yiem wuov, mienh maaih nyiemv nyei dorngx, biauv orqc yiem wuov. Da'yietv norm eix leiz, cong-mengh dauh longx se gauh zaaix jiex youh ndaang nyei naaiv da'yietv yiemc oc, da'yietv joux waac. Saa^lo^morn Hungh tengx mbuo jangx taux, njaaux taux mienh yiem seix zaangc oix zuqc faix, yiem seix zaangc oix zuqc faix fim oc. Yiem weic maaih cong-mengh mienh nyei maengc yiem, yiem mingh dauh longx nyei mienh yiem, mingh dauh longx nyei mienh hnangv jangx mbuo duqv doqc jiex daaih wuov oc. Caux mbuo da'nyeic yiem laamz nyei jauv caux nyanc hopv nyei jauv. Mbuo yiem laamz zoux nyei caux nyanc hopv nyei naaiv, dauh dauh zungv oix zuqc nyanc oix zuqc hopv. Mbuo deix mbuo dauh mienh oix zuqc nyanc zuqc hopv nyei. Saa^lo^morn Hungh njaaux taux mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mbuo nyanc daaih weic puix duqv Giduc mienh, weic puix Tin-Hungh mienh nyanc nyei lai-hnaangx fai nyanc nyei ga'naaiv oc. zuqc mbuo dauh dauh naaiv duqv qiemx zuqc nyanc qiemx zuqc hopv nyei. Yiem seix zaangc oix zuqc yiem wuic puix Giduc mienh nyei maengc. Mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaiv zuqc puix Giduc mienh. Se gorngv mbuo yiem puix Giduc mienh nor, mbuo naaiv benx mienh, benx mienh guai mienh. Mv sienx nyei mienh mbenc nyanc mbenc hopv, mbuo caux ninh mbuo nyanc, ninh mbuo nyanc wangc nyanc njaapv. Mbuo mv nyanc weic zuqc hnyouv Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx nyanc njaapv. Mv dungx nyanc njaapv. Mbuo yiem weic mbuo nyanc nyei jauv naaic zuqc puix mbuo benx Giduc mienh, mbuo maiv nyanc njaapv. Njaapv se benx maaih maengc nyei. Yesu longc njaapv ndaaux mbuo. Mbuo aengx nyanc Yesu njaapv fai? Mbuo mv haih nyanc njaapv oc. Zoux kuv gauh lorqc, mv baac mbuo zuqc dingh dangh. Mbuo maaih cong-mengh mienh nyei mienh, mbuo mv nyanc njaapv taux ninh mbuo. Hnangv ninh mbuo mv hiuv hnangv nyungc mienh oc. Zinh ndaangc mbuo nyanc nyei mv baac weic zuqc mbuo mv hiuv ni. Ging-Sou mv mbuox mbuo, mbuo mv duqv doqc Ging-Sou liuz, Ging-Sou mv mbuox mbuo, mbuo mv hiuv duqv. Mbuo haih kuv mbuo daaih nyanc aqv. Yie nyanc jiex lorqc. Ziangh bun yie nyanc jiex nyei. Yie hnamv daaih mbuo mv deix naaiv dauh dauh yaac nyanc jiex nyei. Mv maaih dorn dauh mv nyanc. Mv baac yiem mbuo hiuv daaih liuz, mbuo yiem naaiv mingh mbuo zuqc goiv yienc daaih mbuo mv nyanc weic zuqc Ging-Sou paam, donv mbuo, mbuo mv nyanc oc. Hnangv naaic, oix zuqc yiem nyanc weic puix Giduc mienh nyei maengc. Oix zuqc zaangh longx mengh, zuqc zaangv longx mengh dauh. Mengh dauh se gauh jaaix yiem ndaang. Jangx jienv naaiv, mbuo sienx Giduc mienh naaiv, mbuo nyei mengh dauh zuqc zaangv longx, zuqc mengh dauh naaiv gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Zien hnamv caux korv-lienh oc. Zien maaih hnamv Giduc nyei mienh. Mbuo benx zien maaih hnamv Giduc nyei mienh. Mingh mienh nzauh nyiemv nyei biauv gauh longx. Gorngv mbuo benx hnamv Giduc nyei mienh naaiv, hnamv dorngx biauv maaih nzauh nyiemv, maaih kuonx naanh, maaih kuonx hnyouv, maaih nzauh nyei jauv, mbuo mingh wuov, mbuo maiv dungx mingh dongh wuov mienh mbenc jienv orv, mbenc jienv diuv, mbenc jienv, njaamv naaic mienh waac hnangv gorngv baeqc wangc. Mv zeiz youz wangc oc, baeqc wangc oc. Fai mienh baeqc wangc, baeqc wangc naaic kuv jiex haaix dauh daix dungx maaih baeqc wangc naaic, mienh mv nyanc hnaangx. Mv zeiz baeqc wangc, ziouv baeqc wangc nyei wuov, ziouv dungx njaamv wuov, mv haih jiex. Mv haih jiex. Baeqc wangc mv dungx ciouv youz wangc oc. Mbuo maiv nyanc njaamv, mbuo maiv mingh dongh wuov mienh mbenc jienv maaih baeqc wangc ziangh bun wuov ga'sie nyanc jienv wuom nzueih, mv baac mbuo zuqc mingh wuov mienh nzauh nyiemv nyei biauv. Nziouv nyei biauv mbuo tengx jienv ninh mbuo. Mbuo hoqc duqv ziex nyungc yiem naaic ninh mbuo cuotv daaih. Se gorngv mbuo maiv jangx taux fai hnamv taux zuqc nzauh nyiemv nyei biauv, buangh zuqc nzauh nyiemv nyei mienh qiemx zuqc zipv orn hnyouv. Maaih norm hnoi mbuo yaac zuqc buangh fih hnangv. Haiz ninh mbuo nzauh nyiemv nyei jauv mbuo yaac maiv jangx taux, mbuo yaac maiv mingh orn ninh mbuo hnyouv. Mbuo yaac maiv mingh ninh mbuo biauv, maiv bun hnyouv qaqv ninh mbuo, maiv mingh kuinx ninh mbuo, maiv mingh mbienx ninh mbuo, maiv mingh caux ninh mbuo yiem. Laaic gorngv maaih norm hnoi taux mbuo, taux mbuo, mbuo mv zeiz yietc liuz ziangh aqv. Nzauh nyiemv nyei jauv naaic zuov jienv mbuo nyei, maaih norm hnoi taux mbuo, mbuo yaac zuqc buangh fih hnangv nyei. Hnangv naaic gorngv mbuo maaih cong-mengh mienh nyei mienh, mbuo zuqc jangx taux naaiv deix jauv. Cong-mengh mienh nyei hnyouv yiem mienh nzauh nyiemv nyei biauv. Mbuo zuqc benx cong-mengh mienh hnyouv. Yiem mienh nzauh nyiemv nyei biauv, mienh maaih baengc maaih kuonx naanh kuonx kouv, mbuo zuqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei biauv oc. Mv baac mienh hngongx mienh nyei hnyouv yiem mienh nauc nyitc nyei biauv. Dongh naaiv oc, mienh hngongx mienh nyei hnyouv yiem nauc nyitc nyei biauv. Hnyouv nzauh gauh longx jatv. Mbuo hnyouv nzauh gauh longx jatv. Jatv duqv haaix nyungc? A'hneiv duqv haaix nyungc? Mv maaih haaix nyungc yiem longx mbuo a'hneiv jatv nyei. Mienh mbiouh mbiouh nyei, mienh haih haaiv nyei, mienh nyiemv nyei biauv maaih mbuo haih haaiv mingh jatv mienh aqv. Hnoi taux mbuo, mbuo nyiemv jatv nyiemv nyei, zuov jienv mbuo maiv daaih biaux duqv daic yiem norm baamh gen naaiv. Dauh dauh zuqc daic. Nzauh nyei jauv, nyiemv nyei jauv dauh dauh zuqc maaih nzengc. Hnangv naaic, ninh mbuo nzauh nyiemv nyei ziangh hoc mbuo mv dungx mingh jatv ninh mbuo, mbuo zuqc nzauh. Caux jienv ninh mbuo nzauh fih hnangv oc. Weic zuqc hmien nzauh setv mueiz hnyouv njien-youh. Ih zanc mbuo mingh nzauh nyiemv setv mueiz mbuo duqv njien-youh. A'jang mbuo mangc naaiv video, yie jiez gorn, yie kouv nyei lorqc, yie zuqc tiux mingh huaav zorqv ndaangc, tiux mingh zorqv ndaangc, kouv nyei, mv baac setv mueiz mingh hingh aqv. Dongh mv dauh naaiv, kungx nzauh jatv, jatv naaic, Aa^ndam setv mueiz taaih ninh zuiz nyei. Hnangv naaiv oc, beiv taux hnangv nor bun mbuo bieqc hnyouv deix oc. Maiv gunv mienh jatv hnyouv gu'nyuoz haih nzauh nyei. Ih hnoi mbuo jatv nyei, mv baac gu'nyuoz mbuo hnyouv maaih norm ziangh hoc mbuo haih nzauh nyei. Mienh maaih orn-lorqc mv baac nqa'haav haih nzauh kouv. Ih hnoi ninh mbuo maaih orn-lorqc, ih hnoi mbuo jatv aqv, mbuo maaih orn-lorqc, taaih mbuo zuqc nzauh. Jangx norm video, mbuo nyungc zeiv mbuo mangc dorh norm video nyei fangx, fangx zeiv daaih liuz daaih puix taux naaiv deix i ziex kang Ging-Sou mbuo mangc. Mbuo mv duqv doh seix zaangc naaiv doh mbienc nyei jauv. Mbuo haiz mienh nzauh mbuo zuqc caux jienv ninh mbuo nzauh aqv. Mienh nzauh mbuo mingh nangc nyei biauv, mbuo mv jangx taux. Setv mueiz mbuo ziouc hnangv jangx norm video naaiv. Nzuonx seix se duqv zipv gauh longx. Nzuonx seix nyei jauv, mbuo daic nyei jauv duqv zipv gauh longx. Mienh guei seix nyei hnoi se gauh longx mienh cuotv seix nyei hnoi. Naaiv da'nyeic joux waac oc. Sienx Yesu duqv njoux nyei mienh duqv gauh longx se guei seix nyei hnoi gauh longx, se duqv biaux ndutv yietc zungv kuonx naanh, biaux ndutv zuqc diev mun diev nzauh, diev kouv, diev nyungc. Yie nzuonx seix biaux ndutv nzengc deix aqv. Cuotv seix daaih, yietc cuotv ndortv ndau hnangv, mbatc zuiz jienv mbuo nyei maengc daaih. Kouv jienv daaih kouv taux mbuo nzuonx seix, nzuonx seix liuz duqv longx aqv. Mbuo biaux ndutv deix aqv. Da'yietv mbuo biaux ndutv nyungc-nyungc aqv. Da'nyeic mbuo duqv mbuo nyei liuz nyei maengc. Hnangv naaiv ndaangc mbuo daic mbuo zuqc jangx taux daic nyei jauv, dorngh mbenc jienv wuov ndaangc nyei mbuo daic nyei maengc, bun mbuo daic liuz duqv mingh tin-dorngh nyei maengc. Mienh cuotv seix nyei hnoi oc, jiez gorn buangh ziex nyungc kouv, ziouc kouv, diev mun butv baengc nzauh taux duqv kuh yiem kuh nyanc nyei maengc, nzauh taux zinh nyaanh, nzauh taux hmuangv doic nyei jauv. Cuotv seix daaih dongh mv deix naaiv bun mbuo zuqc nzauh aqv. Yiem jienv mbuo hnyouv jiez gorn hnangv, mbuo daaih maaih mv deix yiem jienv mbuo hnyouv naaiv hoic jienv mbuo nyei maengc aqv. Ginv cong-mengh longx se gauh longx ginv zinh zoih camv. Tin-Hungh buatc mbuo cong-mengh longx nyei mienh, mv gunv meih ndongc haaix hngongx, mv baac meih ginv ninh, mbuo benx mienh dauh longx nyei mienh. Weic zuqc mienh dauh longx mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv mienh taaih se gauh longx jiem nyaanh. Duqv mienh taaih se mbuo hnamv mienh, mbuo maaih hnamv, mbuo maaih korv-lienh. Haaix dauh maaih haaix nyungc mbuo yaac haiz taux jiem taux. Dongh naaiv, o, meih za'gengh longx, meih hnamv haic yie mbuo. Benx ga'zaaix jiex jiex oc. Setv mueiz hnoi dauh dauh oix zuqc buangh. Setv mueiz hnoi mbuo dauh dauh zuqc buangh aqv oc. Mv maaih dauh yietc liuz ziangh nyei naaiv baamh gen oc, yiem maanc zouv maanc doic oc. Maaih norm hnoi maiv gunv meih ziangh duqv 120 hnyangx fai 125, 130 hnyangx, daaih lamh maiv daaih zuqc buangh nyei norm hnoi. Maiv daaih yiem biaux ndutv ndutv oc. Gorngv Seix Zaangc da'faam zaang da'nyeic yiemc, maaih ziangh hoc cuotv seix ndetv gorn. Da'nyeic maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc daic, maaih ziangh hoc cuotv seix oc. Mbuo mouz dauh mienh naaiv, ih hnoi mbuo ziangh, maaih norm hnoi mbuo daaih zuqc mbuo daic aqv. Hnangv naaic mbuo yiem ndaangc mbuo daic, mbuo mangc gaax, ginv mangc gaax mbuo benx mienh dauh longx nyei mienh. Ziangh jienv nyei mienh oix zuqc zorqv naaiv deix sic an jienv hnyouv. Zorqv naaiv deix jauv an jienv weic zuqc mbuo maaih norm hnoi taux mbuo mienh nyiemv nyei biauv, mbuo oix zuqc mingh orn hnyouv ninh mbuo, mingh zuqc mingh kuinx ninh mbuo, mingh zuqc bun hnyouv qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo nzauh nyei jauv naaic maiv dungx nzauh jiex ndaangc. Weic zuqc kuinx ninh mbuo gorngv maaih norm hnoi mbuo daaih buangh nyei jauv mbuo biaux ndutv. Mbuo daaih benx mienh dauh longx nyei mienh. Ziouv gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie zorqv ziangh jienv nyei jauv caux daic nyei jauv an jienv meih mbuo nyei nza'hmien. Ye^le^mi 28 zaang. Tin-Hungh gorngv, Yie zorqv tin-dorngh an jienv. Ih hnoi meih mbuo ginv, dongh ginv mengh dauh longx nyei, meih mbuo duqv mingh tin-dorngh. Meih mbuo benx mengh dauh longx nyei mienh, maaih cong-mengh mienh nyei mienh, mbuo duqv mingh tin-dorngh. Weic zuqc baamh gen tin-dorngh yie koi jaax an jienv mbuo. Yie maiv aapv meih mbuo, meih mbuo zuqc ginv. Gorngv mbuo ginv benx mengh dauh longx mienh nor, tin-dorngh yie duqv benx meih mbuo nyei. Maiv dungx weic daic mingh nyei mienh nzauh jiex ndaangc. Daic mingh nyei mienh, mbuo hiuv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv deix ninh mingh haaix oc. Daic mingh nyei mienh, mbuo hiuv nyei, mbuo mingh haaix, yiem haaix, mingh caux Tin-Hungh nyei, yiem tin-dorngh aqv. Mbuo weic haaix diuc cai nyiemv, nyiemv gorx, oix ninh mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih siouc nzunc kouv fai aac? Mv dorh naaic nyiemv aac. Mbuo a'hneiv bun ninh mingh aqv, ngongh deix mingh aqv. Mingh liuz wuov ninh duqv kuh yiem aqv. Oix zuqc korv-lienh ziangh jienv nyei mienh. Korv-lienh dongh mbuo ziangh jienv deix naaiv, mbuo ziouc se siouc jienv kouv nyei. Dongh ninh mbuo daic mingh wuov deix naaic, mbuo maiv dungx weic ninh mbuo nzauh jiex ndaangc aqv. Meih yiem Ging-Sou yiem naaiv fai yiem aqv. Gorngv meih mbuo tauv domh qiex duqv nyei, mv baac mbuo tauv domh qiex nor mv dungx mbui aqv. Gorngv, leiz gorngv, meih mbuo ndoqc ninh mbuo nzauh duqv nyei lorqc, mv baac mv dungx nzauh jiex ndaangc daaih, bun mbuo gauh hoic mbuo ganh, benx baengc hoic mbuo ganh. Gorngv benx baengc hoic mbuo ganh, ninh aengx nangh daaih da'nqaang nzuonx daaih hnangv nor, ninh zuqc yiem norm baamh gen daaih siouc nzunc kouv nyei, ninh mingh nongx nyei. ไปได้ดีแล้ว ไม่ต้องเรียกกลับมา Aengx heuc ninh nzuonx daaih hnangv mbuo aengx siouc nzunc kouv zoux haaix nyungc aqv. Mbuo yiem norm baamh gen duqv njunh nyei yiem aqv, mbuo ganh zungv maiv duqv qiex dangx mingh aqv. Mbuo mv dungx weic ninh mbuo naaiv nzauh jiex ndaangc. Nyiemv nyei nzauh nyei lorqc, tauv qiex ndoqc duqv nyei lorqc, mv baac mv dungx mbui. Yaac oix zuqc jangx taux ganh yaac oix zuqc buangh nyei. Ninh mbuo daic nyei, maiv dungx nzauh jiex ndaangc aqv. Oix zuqc jangx taux mbuo ganh yaac zuqc daic nyei. Maiv dungx weic ninh mbuo nzauh jiex ndaangc oc. Maiv dungx weic daic mingh nyei mienh nyiemv, maiv dungx weic ninh hnyouv mun. Hnamv nyei mienh nzauh lorqc, nzauh deix hnangv, guangc deix. Zuqc ninh mingh nyei dorngx naaic kuh yiem aqv. Maiv dungx weic ninh, mbuo nzauh gau ninh hnyouv mun gau mba'nziu mbaaix. Mbuo aengx daic duqv haaix nyungc, duqv haaix nyungc liemh naaiv nangh nzuonx daaih oc, bungx nqoi aqv, bungx mingh aqv. O, yiem naaiv ni, gunv tauv qiex ndoqc mv baac maiv dungx mbui. Gorngv haaix nyungc, a'jang mbuo gorngv jiex mi'aqv. Nzauh deix nyei lorqc, nzauh deix guangc deix, mv dungx nzauh jiex ndaangc deix bun mbuo siangx hoic mbuo ganh nyei maengc. Nzauh gorx, nyanc hnaangx yaac mv huv, nyanc hnangv nyanc, hnangv nyanc sai-jiou nor, hopv wuom nyanc hnangv hopv. Mv dungx weic naaiv, maiv dungx weic daic mingh nyei mienh nzauh nyiemv. Meih oix zuqc beu jienv m'nqorngv-beu, daapc jienv heh, yaac maiv dungx buang nzuih fai nyanc weic nzauh nyiemv mbenc nyei lai-hnaangx. Mienh daic mi'aqv, ok, mbuo zuqc jiez sin daaih, zorqv m'nqorngv-beu beu jienv, zorqv heh daapc longx. Maiv dungx nzauh gorx siangx maiv nyanc lai-hnaangx, siangx butv baengc nyei, hnyouv sie gorx sin dinc daaih ndanc nyei, mv baac weic ninh mbuo daic nyei mingh aqv. Ninh mbuo mingh duqv longx mi'aqv, mingh taux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Deix saah, mingh taux tin-dorngh mi'aqv. Mbuo yiem ga'ndiev ga'sie naaic, m'nqorngv-beu yaac mv beu, forv-forv nyei, nyaah yaac mv corc. Naaic maaih haaix nyungc tengx duqv ni? Tengx duqv ni, mbuo zuqc jiez sin daaih zorng jienv beu jienv m'nqorngv-beu, zorqv heh daapc longx, nyanc lai-hnaangx nyanc beuv, weic mbuo ganh tengx, mbuo ganh henv jiex daaih. Weic zuqc naaiv norm hnoi dauh dauh maaih nyei, mingh ndaangc deix fai nziouv daic deix oc, zaih daic deix, hnangv nyei. Norm hnoi maaih mienh daic jienv yiem nyei. Wuov norm hnoi naaic caux meih nyei nyei. Daic wuov norm hnoi naaic maaih meih nyei buonc nyei oc. Meih maiv dungx weic naaic nzauh. Meih gunv jiez sin daaih, mienh zoux nyei lai-hnaangx meih gunv nzaaux nzengc nzuih. Maiv dungx buang nzuih corc nzengc nyaah nzengc nyanc aqv. Haaix nyungc kuv meih gunv nyanc, nyanc jienv zuov jienv taux meih nyei hnoi meih mingh. Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'4 yiemc, mbuo corc yiem jienv naaiv norm ndopv-liuh kouv haic njunh jienv yiem. Naaiv maiv zeiz mbuo oix guangc baamh gen nyei sin, mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin. Haih daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz yiem, yietc liuz nyei sin. Gorngv jiex naaiv, mbuo naaiv norm ndopv-liuh naaiv, dongh mbuo naaiv norm maengc naaiv, Haaix dauh laengz ninh gorngv yie oix daic nyei, mv maaih dauh gorngv yie oix daic oc. Yie gengh haiz maaih kaaix oix daic aqv, daic aqv, mv baac haiz daaih nqorngv mun deix gaanv mingh gorx ndie nyanc. Gaanv korv janx aqv, nyei gorx gorngv nyei gorx, kouv gorx gengh daic aqv lorqc, mv baac haiz naaiv mun deix, deix korv dangh janx gaax dorh yie mingh hoc morngx. Maiv dauh oix guangc aqv, maiv dauh gorngv taux oix daic aqv, mv baac mbuo daaih zuqc daic nyei wuov. Mv baac mbuo maiv mienh oix daic oc. Weic zuqc naaiv kouv njunh nyei yiem, mv baac gorngv taux daic, youz gorngv daic duqv duqv njien-youh nyei, biaux duqv ziex nyungc nyei oc. Mv baac mv oix. Zuqc mbuo norm sin naaiv njunh jienv yiem nyei sin oc. Hnangv naaic mbuo daic liuz naaiv mbuo duqv tin-dorngh nyei sin, duqv njang-laangc nyei sin. Dongh mbuo haih daic nyei sin naaiv yiem tin-dorngh naaic maiv haih daic aqv. Benx yietc liuz nyei sin, maiv haih daic nyei sin. Mv baac za'hnyungv mbuo mv oix duqv yietc liuz nyei sin. Hnangv naaic mbuo jangx taux oc, daic liuz mbuo duqv yietc liuz sin. Ih zanc mbuo maaih jienv qiex tauv jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix duqv yietc liuz sin, mbuo oix zuqc yiem ziangh hoc naaiv mbuo mv gaengh daic naaiv zorng mbenc aqv. Mbenc ziangx mbuo duqv yietc liuz nyei sin oc. Gorngv meih mv mbenc nor, meih qiex dangx naaiv ziangh hoc nor, meih ziangh hoc nzengc nor, meih mv haih mbenc yietc liuz nyei sin, tin-dorngh oc. Mbenc aqv. Ih zanc mbuo mbenc oc. Hnangv haaix nor haih duqv njang-laangc nyei sin? Hnangv haaix nor zoux haih duqv njang-laangc nyei sin? I^saa^yaa, gorngv dorh mingh, I^saa^laa 10 zaang 11 yiemc, oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, yaac ei jienv ninh nyei eix zoux. Dongh naaiv mbuo haih duqv yietc liuz nyei njang-laangc nyei sin yiem tin-dorngh, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, bun meih mbuo nyei ong-taaix nyei Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, I^sakc, Yaakopv nyei Tin-Hungh. Mbuo nyiemc zuiz, mbuo ziouc daaih duqv njang-laangc nyei. Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz liuz mbuo duqv njang-laangc nyei sin aqv. Gorngv mbuo mv nyiemc zuiz nor, Tin-Hungh mv guangc mbuo zuiz. Mbuo mv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh mv guangc mbuo zuiz nor, mbuo mv haih duqv njang-laangc nyei sin. Laauc Yaangh 21 zaang 4 yiemc, yietv joux waac, ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Yiem tin-dorngh Tin-Hungh oix sortv nzengc mbuo nyei diemv-diemv nyei wuom-mueic. Yiem tin-dorngh maiv maaih ndau, maiv maaih nyiemv, maiv maaih mun, maiv maaih nyungc-nyungc nyei jiex nzengc. Weic zuqc yiem tin-dorngh benx njang-laangc nyei dorngx, maiv maaih mun, maiv maaih nyiemv nyei dorngx, maiv maaih wuom-mueic nyei dorngx. Lomaa 5 zaang 1 yiemc, 1 joux waac, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nor, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh se duqv njang-laangc nyei sin. Setv mueiz oc, setv mueiz mbuo aengx daaih da'nqaang winh maaih deix mbuo doqc jaax mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei jauv oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se jangx taux zuqc daic nyei jauv oc. Jangx taux oc, mbuo hingv mbuo zuqc daic nyei jauv mbuo hnangv haaix nor dorngh mbenc. Mbuo mv zeiz gorngv yietc cuotv liuz cuotv nzunc seix hnangv mbuo daic liuz mbuo ziangx aqv. Mbuo mv ziangx oc. Mbuo sienx Giduc mienh naaiv mbuo mv ziangx. Mbuo maaih i nyungc maengc oc. Maaih i diuh maengc. Maaih diuh dongh ih zanc mbuo norm maengc, aengx maaih diuh mbuo nyei lingh wuonh maengc. Hnangv naaiv mbuo ndaangc mbuo daic mbuo ziouc jangx taux mbuo nyei lingh wuonh maengc aqv. Daic jauv lingh wuonh nyei maengc oc. Da'yietv, Saa^lo^morn njaaux taux mbuo yiem seix zaangc naaiv hnangv haaix nor yiem weic, weic mbuo maaih cong-mengh nyei maengc oc. Mengh dauh longx se gauh zaaix jiex yie ndaangc, mbuo duqv hoqc jiex daaih. Hnangv naaic, mengh dauh longx nyei mienh se mienh nyiemv nyei dorngx, mienh maaih kuonx naanh, mienh ndortv naanc nyei dorngx. Mbuo yiem wuov zuqc mienh nyei taux mbuo mbienx ninh mbuo, bun hnyouv qaqv ninh mbuo. Nzuonx seix se duqv gauh longx. Nzuonx tin-dorngh mbuo daic duqv gauh longx, mbuo cuotv seix daaih zuqc buangh deix naanc dingh, nyei nyungc zaamv cien yiem mbuo nyei maengc oc. Setv mueiz, setv mueiz hnoi dauh dauh oix zuqc buangh. Wuov norm hnoi duqv, mouz daaih naaiv baamh gen, naaiv baamh gen nyei baamh mienh maaih daic nyei hnoi duqv. Mv baac mbuo maiv dungx weic mbuo daic mingh nyei mienh aah, mbuo nzauh jiex ndaangc aqv, nzauh jiex jaax, nzauh gorngv za'gengh hoic mbuo ganh, bun mbuo ganh mv maaih baengh orn. Hnangv naaic mbuo mv dungx weic, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv ninh mbuo, mbuo daic mingh ninh mbuo mingh haaix nyei, mbuo yaac hiuv duqv mbuo fih, mbuo daic mingh mbuo mingh haaix nyei, mbuo mingh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx se tin-dorngh. Hnangv naaic, mbuo bungx hnyouv bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se dongh wuov goux mbuo wuov dauh. Tin-Hungh goux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, maiv daan lingh wuonh nyei maengc hnangv, Tin-Hungh yaac goux mbuo ih seix nyei maengc. Mbuo Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo oc. Ging-Sou ndaauv deix nyei, mv baac yie mv haih gorngv duqv nzunc. mengh baeqc nyei, mbuo ganh zuqc nqaapv jienv liuz, mbuo ganh zuqc yietc mingh doqc torngv daaih. Yie mv zeiz fin-saeng. Yie nyei fin-saeng se Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, Ging-Sou nyei waac. Yie haih taan hnangv. Yie mbuo zien fin-saeng, dauh dauh douc Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv baamh gen nyei mienh mv zeiz zien fin-saeng. Zien jiex fin-saeng, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Naaiv se douc tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh.